Iha eventu Dili International Trade Expo 2025 ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Dili, Timor-Leste, durante loron lima, fó oportunidade ba empreza timoroan sira aprezenta produtu lokál ba mundu internasionál liuhosi espozisaun. Vise-Diretór Kompañia Burigra Star Unipessoal LDA, Timor-Leste, Eno Galucho, hateten, sira-nia prezensa hanesan kompañia lokál ne'ebé durante ne'e halo produsaun ba masin-midar orgániku ho naran Nira. I ami husi kompañia Burigra Star Timor-Leste, ba kompañia lokál, ne'ebé maka ita foku liu ba ita-nia produtu ne'ebé ita lori mai iha Expo Internasionál ne'e rasik, ita lori masin-midar Nira orgániku, ne'ebé maka halo produsaun rasik iha ita-nia rai-laran, ne'ebé maka agora não eziste iha Timor-Leste, i ho objetivu ida-ne'e rasik atu promove liután ita-nia produtu iha ita-nia rai-laran. Di'ak, atu esplika kle'an liután kona-ba produtu ne'e rasik, produtu Nira ida-ne'e produsaun iha Timor, maibé tanba ita-nia ekipamentu ne'ebé maka seidauk bele favoravel atu bele halo produsaun iha rai-laran, maibé ita-nia bahan prima ka ita-nia produtu orgániku ne'ebé ita utiliza ne'e husi três munisípiu ne'ebé maka foku liu ba iha nuu nia funan. Entaun ho nune'e, objetivu ida-ne'e ita tanba ita seidauk ekipamentu ne'ebé maka sustentável, ita halo produsaun iha rai-liur, iha Jakarta. Depois maka esporta fila fali mai Indonézia, iha Timor-Leste, hodi ita fa'an fila fali ba ita-nia komunidade sira. Sin. Husi Expo ne'e rasik, hetan vizita barak husi ita-nia parte governu, i liuliu ba iha Ministru Turizmu i Indústria, i no mós embaixadór lubuk ida, ne'ebé maka marka prezensa mós iha ne'e, hodi bele hatene liután ita-nia produtu iha ita-nia rai-laran, liuliu ba masin-midar orgániku Nira. Di'ak, agora daudaun, ami ho ona distribuidór lubuk ida, ba iha loja lubuk ida hanesan Lison, Kreativu Furak, i no mós Kari Loja, ne'ebé maka daudaun ne'e ami iha hela faze negosiasaun hodi halo, karik sira maka atu distribui ami-nia produsaun ne'e rasik, tanba daudaun ne'e iha hela faze negosiasaun. Oke, esperansa boot tebes, hanesan timoroan, ita hotu hatene katak Timor, ne'ebé maka moras, ne'ebé maka aas tebes, hanesan diabetes, kolesterol, no mós midar, no mos rins, entaun ho nune'e ho produsaun orgániku Timor-Leste ne'ebé mak iha, ita bele halakon ho prezensa ida masin-midar Nira ne'ebé halakon, redús ita-nia moras sira-ne'e, i ho esperansa boot tebes katak Timor-Leste tempu to'o ona ita atu utiliza ita-nia produtu rasik, hodi bele hamenus tiha importasaun masin-midar ne'ebé maka husi rai-liur. Produsaun masin-midar orgániku ho matéria-prima husi líkidu nuu híbrida nia funan, hafoin prosesa sai masin-midar uut. Produtu masin-midar lokál ne'e daudaun ne'e distribui ona iha loja sira iha kapitál Dili ho folin variante, hahú hosi dolar 1 ba sasét 20 no kaixa ida ho folin dolar 56. Masin-midar ne'e rasik ho rezultadu teste ne'ebé konfiavel bele redús kolesterol, diabetes, rins no fuan. Aleinde ne'e, iha mós sertifikasaun ne'ebé rekoñese husi Departamentu Agrikultura Estadus Unidus Amérika, Padraun Nasionál Indonézia, Orgániku Indonézia, Halal Indonézia no Sucofindo Indonézia.